Zoo li cas? Tais ple ntawm lub duav, tais ple kiag ntawm lub duav, tais kiag ntawm ob txoj ceg, tais kiag tam sim no, tais kiag, tais kiag, tais kiag tam sim no, amen. Koj sim rov ua saib, koj sim rov ua rau saib. Vajtswv zoo li kwv tij, zoo tiag tiag. Thaum peb ua kev kawg mov thiab peb thov Vajtswv ob peb lub peb hmos, ces Vajtswv cia teb peb ces peb cov me nyuam cia li zoo kiag. Tsis yog kuv, tab sis yog Koj tus txiv tuaj. Ok, yeah, los. Koj puas ntseeg tias Tswv Yexus kho koj? Ntseeg los? Yog li koj ntseeg ces koj zoo na. Ces kuv tuav rau, ok. Ob txhais ceg, ob txhais ceg, zoo hlo, zoo hlo ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, zoo hlo, zoo hlo, zoo hlo, zoo hlo ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Lub duav, lub duav, zoo hlo, zoo hlo, zoo hlo ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Kuv cua koj tawm plaws tam sim no ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Koj sim khoov, koj sim mus tod los saib, mus tod los saib. Lub qhov ntsej mob tau ntev los lawm, mob sab twg? Ok, sab no yog nws mob pob ntseg rau sab no, pom no lus thiab, pom no qab quaj no. Nws laj ntseg lawm, yog sab no pom ces nws sab laug ces tsis hnov lus lawm, thiab nws mob thiab tsis hnov lus rau sab laug lawm. Koj puas ntseeg tias Yexus kho tau koj? Muab kuv tus tis pom zoo lawm. Tawm plaws ntawm Tswv Yexus lub npe, tawm plaws. Peb ntiab tus mob tus dab paug thiab lus tawm tag nrho mus. Tam sim no, tam sim no, tam sim no, tam sim no lub pob ntseg zoo tag nrho lawm, Yexus qhov txhab tsis mob lawm, zoo tiag lawm. Amees. Nqa tiag tiag ntxiv thiab. Nqa tiag tiag, twb tsis mob li cas lawm. Ua yog puas mob lawm? Mob me ntsis xwb ne, nqa tiag thiab, nqa tiag thiab, nqa tiag, ua kiag, ua kiag, ua kiag li kuv hais. Tsis mob lawm, pob ntseg tsis mob lawm. Tab sis ho tsis hnov lus zoo rau qhov tias muab ib daim ntaub npog rau, muab ib daim ntaub ntsaws rau lawm. Ib pliag koj mus tsev koj muab daim ntaub tshem xwb ces hnov kiag lus lawm. Hallelujah. Ok, Vajtswv thov koj pab tus poj niam no thiab nkawd khub niam txiv no nkawd muaj kev noj qab nyob zoo, sib haum xeeb sib pab sib txhawb muaj kev hlub thiab nkawd tsev neeg, yog koj siv kom lawv muaj koj txoj kev uas kaj siab lug nyob rau hauv kev siab ntev siab dawb siab zoo, nyob rau kom nkawd sib tham los hais lus dab tsi rau ib tug ib tug los kom nkawd to taub es kom nkawd muaj kev sib txhawb sib pab sib hlub. Ua koj tsaug Tswv Yexus Khetos, thov koj siv koj tus ntxhais no kom nws los ze koj paub koj hlub koj es koj siv khub niam txiv no ua koj tes hauj lwm kom koj lub ntuj ceeb tsheej loj zuj zus xwb. Ua koj tsaug, amees. Tias lauj. Hallelujah. Neb pais tau lawm, siab. Koj ne, koj xav kom Yexus pab koj li cas thiab? Kuv xav yuav Vajtswv pab lug rau ntawm kuv mob lub taub hau hab lub duav, hab kuv xav yuav Vajtswv pab rau ntawm kuv tus kheej kom kuv muaj lub neej ua haum Vajtswv sab hab muab sab rau ua Vajtswv tes hauj lwm rau kuv lub neej. Amees. Li no xwb los? Ok. Koj puas ntseeg Yexus kho tau koj lub duav thiab taub hau los yog ntawm nraub qaum? Amees. Yog li no, txwj laug koj tso tes ntawm txhuab qwb thiab ntawm duav, nyob koj nyob pem koj, tso lub duav kiag ntawm nraub qaum, lub duav kiag. Ok, txais koob hmoov na. Los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, tus niag ntsuj plig phem uas mob duav thiab mob ntawm caj qwb los rau taub hau los rau nraub qaum cia li tawm tam sim no. Los Yexus qhov txhab zoo tag nrho. Amees. Tau lauj, tiag lawm. Ua li no seb hnov zoo li cas tam sim no, txhob txhob muag zog. Amees. Hallelujah. Ok, Vajtswv teb koj yog li na. Zoo kawg nkaus los rau pem no. Koj ne, koj xav kom Yexus pab koj li cas thiab? Yexus Khetos kuv nres nkag rau lub cev no, kuv txub hu tus tub meej no rov qab los tsev ntag. Tus tub loj leeb, tus tub uas ploj lawm, koj cia li rov qab los tsev tam sim no ntawm nws niam ob lub qhov muag quaj rau Vajtswv no ntag. Vajtswv, koj twb hnov lawm, thov koj hu nws tus tub no los tsev. Txij hnub no nws yuav mloog koj lus, hloov muab nws hloov rau tshiab siab. Tsis mob lawm. Hallelujah, qhov muag tsis mob lawm. Tus niam tsev no, nws yuav muaj koj lub hwj chim, nws hais lo twg nws tus tub yuav hnov, nws hais lo twg nws yuav teb ntag, nws hais lo twg nws tus tub yuav hloov lub siab lub ntsws ntag. Los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Koj puas ntseeg Yexus kho tau koj? Ok. Tus mob no koj yog nqaij los hloov tawm, uas yog rab rauj yog rab riam, zoo koj pawg ntxoog ntxaws, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag, qhib kiag, ib ob peb. Xoob kiag tam sim no cov nqaij, xoob kiag tam sim no. Cov dej hauv lub paj hmab xoob kiag thiab khiav tau zoo, cov ntshav khiav tau zoo, lub taub khiav tau zoo, lub hauv siab khiav tau zoo, los Yexus Khetos lub npe. Lub taub hau txog qab sib tawm, siab thiab zoo tag nrho. Amen. Zoo zog lawm, hallelujah. Vajtswv teb koj lawm. Vajtswv kom txeg. Koj xav kom Yexus pab koj li cas? Tus ntxhais los pem no. Npe hu cas? Fooj los? Lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe nkag rau Fooj lub cev lub sij hawm no, lub niag qhov ntswg, lub niag dab ntxwg nyoog tawm ntawm lub qhov ntswg mus thiab ntawm lub taub hau mus tam sim no, kuv xuas hluav taws hlawv koj, kom taub hau thiab mob plab thiab mob hauv siab tawm kiag, tawm kiag. Lub siab zoo, lub plab zoo, lub taub hau zoo tag nrho, mloog seb no zoo cas lawm. Peb mob cov plab. Koj no zoo cas, koj tseem mob los tsis mob lawm? Ok, no li cas lawm? Mob qhov twg kiag tam sim no? Ok, tau lawm no, ces kuv ua niam xib fwb qhia koj txoj kev ntseeg. Ok, kuv ua tom no, tau ib tug ua niam tsev. Ok, koj los rau ntawm no, peb qhia peb sib nrog peb tsum paub qhib peb lub siab. Koj txoj lub siab, kuv yuav tuav koj sab tes, kuv tsis muaj cai tuav koj lub cev na. Lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe nkag rau lub zais zis. Tawm plaws, tawm plaws, tsis muaj feem kov tias koj yuav kov tau ib qho twg lub cev no. Kuv muaj hluav taws nyiag cim rau lub cev no. Qhov twg koj kov, los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe dawb huv, tawm tag no. Lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, tshuav qhov twg nyob lub zais zis, qhov chaw tso zis, qhov chaw tawm plaws tam sim no, yog dab ntxwg nyoog, koj tsis muaj feem kov Vajtswv. Ok, koj tib los rau pem no. Koj xav kom Yexus pab koj li cas, peb tshuav ob peb tus yawm. Kuv tsim tsoom yuav Vajtswv pab rau kuv, kuv tau raug mob uas kuv mob qhov twg, mob qhov twg? Mob uas ob tug tswv mob qhov twg? Cia li yaj cia li xam mus lawm. Peb muaj neeg coob txhob tham ntau, mob qhov twg ces mob dua, mob rau kom mob tes ces koj tsis muaj feem